Hello ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dakeming da·alni koborde bilongen namen dukni kobor ong·aha. Major Stalba Somaini bako Budbar stalo, 17 tarik Budbar stalo gari truck accident ong·aha. Da·o na·song ia video-ni clips-ko niangaibo ripengrang, mai ong·achim. Ia Dagalone Resu ramao nisoaibo songdoaengjok. Maikoba salbachimgon. An·chingma Rongsek salbachimgon. Dumper garia. Indakaengjok obostan ong·ejok. Maikoba salbachimgon. An·chingma Rongsek salbachimgon. Dumper garia. Indakaengjok obostan ong·ejok. Ripengrang, je video-ni clips-ko da·o na·song nikengachim, maike nika, angna comment-o janapatbo, aro je manderangan gari gora salengachim, na·simang simsake salode nambegen. Iasan da·alni video-de, sakanti nisoenggipa pilakkon mitela.